Mwaramutse mwese muriko muradukurikirana. Christella Mugabekazi ni umukenyezi yagize amahirwe yo kuronswa imbuto, araheza agwiza umwimbu. Mu ntara ya Makamba, muri komine Makamba, vyatumye vyinshi bihinduka mu mibereho yiwe, iy'umufasha wiwe, eka niyo mu rugo muri rusange. Jewe sinovuga ngo twari tubanye neza n'umushinga ntahe. Uko vyari bimeze, twe twararima tukimbura bike nyene vy'iwacu, kuko ntitwari bwamenye kurima kijambere. N'ivyo bike twimbura, umushinga ntahe wanje yaca agomba kubishora, akabitwa amahera akuyemwo akayatwara mu nzoga. Vyarahindutse rwose mu rugo, vyarahindutse kuko umushinga ntahe wanje amaze kubona turiko turarima kijambere, batwigishije kurima kijambere, akabona dutanguye kwimbura ibintu bigwiriye bisumba ndetse n'ivyo twahora twimbura, yaciye atangura guhinduka buke buke, kuko ivyo twimbura yarabona ko dushora, agakurako ayo akenera gusorora utuyoga wenyene, hanyuma yasigaye agafasha umuryango, tukayifashisha mu muryango. Ibintu vyarahindutse rwose. Rero ubu tugeze ku rugero mbere rwisumbuye, kuko umuntu arashobora kwifashisha, tukagura ico dukeneye mu rugo, tukifashisha amahera dukuye mu mwimbu. Christella yavuye aba inkingi y'iterambere aho abaye, kuko benshi bamurabirako, mbere bagahindura uko biyumvira n'uko bakora. Harabaho ubusuma mu ndimo, ugasanga abantu wateye wasanze bimbuye, ariko ivyo ubu vyaraheze, kuko mu babanyi ubu abovyivye ivyo bokwivye ubu baravyitorera, bakabirima mu ndimo iwabo. Ubu benshi tubanye neza kandi vyarahindutse rwose. Mu rugo kwa Christella ubu bageze ku ntambwe yo kwiyumvira imigambi y'iterambere muri kazoza. Igishimishije, uyu mupfasoni ntakekeranya ko imbere ari heza. Ku bisanzwe, inyuma y'imyaka 3 canke 4, turashaka ko tuzoba dufise itongo rikwiye, twadugije nyene, twaguze ahakwiye, kugira ngo tubandanye kurima ibiharage bikwiye, kuko dusanzwe dufise n'amatongo mato. Banywanyi, iterambere ry'umukenyezi riba ryifashe gute aho iwanyu? Abakenyezi boba boroherwa kuronswa ingurane zishigikira imigambi y'iterambere? Abapfasoni boba boroherezwa mu kibano iyo bashatse kurangura imigambi y'iterambere? Twandikiye muri commentaire ubwico ushikirije.